子在甲骨文里面应该是什么样子？因为我叫子慧。在甲骨文里的子呢，它这个脑袋呀是方方的哈，有一个小孩儿。Hi there, welcome to China Chic. I'm Zi Hui, and today I'm greeting you in a special way. This is how "Hello everyone" is written in oracle bone script. Oracle bone script is kind of ancient Chinese characters engraved on shells and animal bones. And today we're gonna take a look at how these script emojis are created. We are now at Tsinghua University to meet a designer and expert on oracle bone script. 哎，子慧你好，请进。陈老师，那可不可以和我们分享一下您是如何开始甲骨文这个设计和创作的呢？我真正做这个甲骨文的这个研究和设计呢，是从1999年前后，其实就希望用当代设计的一些比如说几何化的数学的一些方式，重新把古文字进行诠释。现在算起来应该20多年了，我就把甲骨文就作为我的主要的创作的对象。我觉得甲骨文非常像一个商代的照相机，我们并不知道商朝人的样子，但是有了甲骨文，我们就可以看到他们的样子。这是一个锥字，这只鸟的所有的笔画，你看都来自于后面的这张不变的图片，就是这个网格。所以所有的这个字你可以看到，我的其他字都能找到这种几何关系，因为它跟今天的汉字有那么密切的文化联系。特别是比如说针对外国人，针对年轻人，他喜欢新的东西。另外我就想寻找一切最新的媒介来做甲骨文，然后我想怎么去传播这个文化，当时就是第一时间选的就是表情包。所以其实也开发了若干个跟我们当下的人的生活有密切关联的表情包。然后我们也做了非常多的这个文创啊，像比如说把这些文字做的这个铜的金属模板上，像这个是我们做的一个12生肖的立体贺卡，比如马年的徽章啊，可以别的包上，可以带一个这个由甲骨文组成的丝巾。Oracle bone inscriptions were first discovered in 1899. Since the early 20th century, researchers have excavated a large number of oracle bones at Xiaotun village in Anyang, Henan province. These inscriptions are the oldest fully developed Chinese characters. They record the life and history of the late Shang dynasty. Over 4,600 characters have been identified, with some 1,700 deciphered. 我预言甲骨文一定还会有巨大发现。我猜可能汉字的历史绝不仅仅有3500年，应该是有更早。我相信不是我们这个文化背景下的，他们通过这种视觉化的，一下就能理解，中国汉字的魅力。很多西方人认为书法某些写法是日本的，就是实际上我们的传播是远远不够，所以其实我就特别想做这件事儿。我希望通过现代设计可以打通这个文化的壁垒，因为文化一定要有个性。在这里面呢，就是我们想把甲骨文的个性，就是它属于我们的思维方式的，一定要保留，但是呢，传播手段要具有国际化。After today's visit, I already have the script emojis. They are available in WeChat, one of our most popular social platforms. That's all for today's episode. See you next time!